Yes. Wala hannde ɗo reeni ɗo ay tetekki an ɗin ko en direct là. Ɗo ay tetekki an ɗin nder ton ɗon suti ka. Tellement que c'est fort, c'est clair. Ou bien vous ne voyez pas bien. Min ni ɗo ay tetekki an ɗin ɗo reeni nder ton ka. Je pense bien. Ouais. Paykun saare ngal, paygal labangal. Nantungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle. Vous voyez bien, non, c'est tellement clair. Non. Pa, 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 pa. Ko toy yaretee ko am ɓe. Ɗa reeni ɗo e nder tetekki an ɗin ɗo reeni nder ton ka. Vous voyez bien? Vous regardez au fond. Vous voyez à l'intérieur. Ok. Donc ce soir encore, nous sommes là pour mettre des fayas. Comme habitude, comme souvent, comme toujours. On ne change pas parce que nous sommes forts. On ne change pas parce que l'équipe est forte. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes. Aujourd'hui même, vous voyez comme habitude, comme souvent. Awa ko senndutugol seenoroɗen. Ay ɗon anndi piiji ɗin change. Et ça changera pour toujours encore. Ça change pour le moment et ça changera pour toujours. O renanda tetekki an ɗin ne. Ah, an a reena. A wawi to yiyaade. Parce que an a alaa yiide quoi. Tu ne vois pas dedans. A reena. Ih, a uddutu gite ma ɗen. Tu vas voir à l'intérieur. Je pensais que ka wonɗa tara ɗa reeni tetekki an ɗi, aɗa na téléphone tekkuno jogiɗa quoi. Tu vois, tu utilises ça. Ça c'est très, comment on appelle ça? Ça c'est 13 Pro Max. Ça c'est 12 Pro Max. Maintenant, j'ai déposé ça à côté parce qu'il y a une nouvelle cérémonie qui commence encore. Alors là, maintenant, vous savez, il y a des petits, il y a des grands. Et il y a des grands parmi des petits. Donc, quand tu entends la sonore là, ça va être bon. Chers Guinéens, chers compatriotes, ɓaawo ka ndaare ton Paykun Saare, a salmina on. Lanndo si ɗon e jam. Onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon fow. E ala, e non. Abbe non. Allo. Jam tun. Min lan e direct goy. Ko hombo? Abdoulaye Ba hombo? Abdoulaye Ba hombo? Eyo, awa. Mi inneteeɗo Abdoulaye Ba noddi de ko min anndu ko hombo e maɓɓe ka. Ko en anndu ko hombo e maɓɓe ka. Parce que na ɓe arti ɓe waɗa birdi birdi, ɓe feƴƴa. Hara hannde kadi musiɓɓe, ɗon anndi si sanji, sanjay. Si Allah sanjani goɗɗo, sanjay. Hay goɗɗo wata kalude ko Allah sanji kon. Stratégie on, c'est magnifique, ko ɓeyta ko, c'est extraordinaire. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, d'abord, la weltani kala abonné jo an. Kala abonné jo an, c'est-à-dire l'abonné qui partage seulement, na hiɗa ari abonné ka PS TV, walla ɗa ari abonné ka Paykun Saare, je précise bien. La weltani kala on abonné jo an, tawɗo si naati ka nder vidéo an taw, o like, o partage. Toi, je te fais chapeau. Parce que l'objectif est là. Hiɗa tawa e ko contribuata kon fii yo Paykun Saare jalbu quoi, en fait. Si ɗum ɗon gasi, musiddaaji an woni la ndaarude e nokkeeli ɗin fow. Sama kala wingi fuɗɗike e saare Conakry nden no anndirɗon non. Aɗa ɗo anndi hannde CNRD maɓɓe o wanno conseil des ministres. Ko woccoronan tolu kun non seedira ton. E mi toro ɗo non, kala yiɗo lanɗo en direct. Parce que tu me suis, parce que là, la hannde o page ɗo mo mari infraction. Donc, il y a plusieurs personnes qui ne peuvent pas voir le live. Donc, je demande les gens de partager pour que les gens qui m'appellent là pour me réclamer, ils ne me voient pas en direct. Donc, pour qu'ils puissent voir. si c'est possible. Dans ce sens, hiɗen arde toɓɓe ɗen, parce que hannde la mari rendez-vous ji seeɗa. E ko 1 heure de temps luubotoɗen ɗo, walla 1 heure de temps e minitiiji seeɗa. Kono e nder ɗum ɗon, on faamoray buy, anndoron buy. Ay, ɗon anndi menen, men ŋaaɓataa, men sikkataa, men ronkataa, et on recule pas. Dans ce sens, dans cette page-là, plusieurs ne peuvent pas recevoir la notification parce que voilà, il y a des cons et têtus qui viennent nous mettre à genoux. Mais c'est impossible parce que si Allah tooniima gooto waata ma tippingol. Ina ɓe faalete ɗum hollugol jikku e maɓɓe e nder lebbi seeɗa. Ɓe tawa kadi ɓe gaynata parce que fof ko fof kono fof wanaa gootum. Bien. Hannde e nder saare Conakry nden, e yewtay fii toɓɓe buy, tawayɗe no fewti konu ngun, e yimɓe daarayɓe ɓen, sabuna Lagine ɗoo, fow no duwaa faamugol. Ko président Cellou Dalein, kala wonoowo ɗoo wonata ɓaawo mun, haaju maa yaara no newori, hara ko no moƴƴiri. Sabu honɗun? Tooñuɓe ɓen fow no anndi ɓe, tooñayɓe ɓen fow no anndi ɓe, e haa hannde enen Pullo Fuuta. Suba enen en sortoto e ley leaderjo meɗen on, innen enen ɗe waawi huunde kaari, ɗe waawi huunde kaari. Si marsoyaali, ƴama on sorto wiya, "Non, vous savez, c'était ça. Vous savez, chacun a son opinion. Vous savez," ɗum alaa opinion. So ndaari diire Alpha Condé on fow ka opposition. Mani kamɓe no waawi argol créa parti politique kono ɓe aliyoto mo. Kono ɗon anndi meɗen mari huɗaaɗo pita. Anndi, min ni on, si buy rawni ko wattugol ila e maɓɓe, hara ɓe waɗa téléphone portable. Ɓe anndi Ba Usmaani. Onon kadi, haray nambara ɓaleejo no arande mo e saare Conakry nden. Fow no humpitori non. Ay la anndi fewndo ɗoo. Haray ɓe holli kala hewtuɗo frontière, walla kala buusuɗo teppere tew e nder leydi Conakry ndin. Si Allah on jaɓi, ɓe naatay ñama koye makko, hara no yaawi sut, sut, sut. Ɗum ɗon ko fow no anndi. Hara non ɓe holli, kamɓe jama, min ɗon ɗoo, min la welti si tawi Ba Usmaani naɓaama de, ɗum ɗon mettataa lan. Mettataa lan few. Si Ba Usmaani en nodditaama fii ñaaweede, sabu na ɓe holli e toɓɓere maɓɓe, Ba Usmaani tawo ko mo leñol mun yiɗaa, ɗum ɗon non lan tawtuɓe ko goonga haalɗon ɗon, ko goonga, men yiɗaa mo few, men faalaaka mo. Hara ɓe holli Ba Usmaani, omo pita. Haray ɓe nodditay mo ka sariya, ɓe ñaawa mo, ɓe kondaana mo, ɓe soka mo. Haray ɗum ɗon ɓe holli ɗum ɗon kamɓe CNRD. On anndi hatta ɓe tammi, ɓe anta ndabbe mi taline to ngal fiyen fondu, mi artira kepiru ndun ɓaawo. Hara o yi'ay payngal ngal haa ka nder gite. Hara o yi'ay lan o fon. O fon, anndi sa ndaarde la hara ɗa suti nder ga. Voilà, hambe mi dirta ɓaawo seeɗa. Ah, de la laba. Pa, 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 pa. Yeah, Allah hettigal payngal no laba cotto de. Laba, ha? Anndi hatta mi ittani ne to anga woɓɓe siikiti anndi hara ɗe wojjani ɓe quoi. Anndi gite ɓiɗɗo gorko ko yo wojju. Na yo rawnu pen, pen, pen. Wawa gatore. Ka, ko ɓe wi'ata ko hara ka balare quoi. A faami ne? Anndi Conakry kamɓe mo ɓe yi'i o ko balare. Hay ben maɓɓe ko balare. Kamɓe kala mo ɓe yi'i ko bala bete. Dans cette stratégie, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est yewta en faamondira waɗen face en face. Yaade hara no deeƴi, hino newi. Mi sikki songon no moƴƴi ka. Songon no moƴƴi de, abbe de, e abbe. Sikki songon ɗo. Aha, hein. Ɗo no moƴƴi de. Je pense bien le son est bon, hein. Attendez. Voilà. Minute. Ɓe aray kadi ɓe faljina ɗo on tigi. Ɓe arde ɗo wi gollan son. Op, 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 op. Op, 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 op. Yaafeede. Voilà. Si ɗa jogii jawle ɗin ko yaa waɗ doy, annan ko doy yaarata. Wala la la la. Ok? Ko mi abbi tawgol ko 1000 partage on avant qu'on bouge. Parce que si 1000 personnes partagent, haray ko bloqué kon yawti. D'abord, quand tu rentres ici, tu mets le partage. Quand tu le partages, elle bouge automatiquement, comme tu le vois même, sans problème. Ok. Haray non musiɓɓe an, ko ati kon, Ba Usmaani o mo pita. Ba Ousmane Taw e Moutar Diallo, ko ɓe taw woni yimɓe ɓe yiɗaaka pita e Samakala. Ɓuraaɗo on non añeede nder pita ko wi'eteeɗo Bawuri. On non jama on faalaaka mo ton few, few, few. Samakala no jalee, no fijee. Yimɓe ɓen pita faalaaka Bawuri. Few ton non, few. Faalaaka mo ton, ɓe faalaaka mo yiide ton. Ɓe faalaaka mo yiide no jalee, ɓe faalaaka mo yiide no sinjinee. Haray Bawuri on mo yi'on ton, jama on yiɗaa mo ton few e nder pita. Tooñataa ko e min, stratégie on ko direct, tooñataa e gooto. Si ɗum gasii, Moutar Diallo kadi ko añuɗo leñol mum, on non kadi ɓe faalaaka mo ton few, few, few. Ba Ousmane non on ɗon, hay CNRD wari mo, men lannditotaako. Men tefataa, men cekataa, men lanndotaako. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes. Si ɗum ɗon gasii, hiɗen artude non e saare meɗen Conakry nden. On anndi laaɓanii Gineeɓe ɓen fow, le seul mobilisateur ko président Cellou Dalein. Le seul mobilisateur, innoowo on yo Gineeɓe ɓen yaltu, ɓe yalta ka hoore laawol, ɓe Conakry a yomu, ko président Cellou Dalein tun waawi ɗum ɗon. Kono Gineenjo on, hay si bare makko hekkay moƴƴa, o rekonisata. Gineenjo on kanko ko anndi o, ko naado o yiite makko. Aro o wi'a mo, "Non, ko nii walla ko nii." Vous comprenez? Dans ces stratégies, en Guinée, hannde laaɓanii fow, ko président Cellou Dalein tuwete goɗɗo o meemu ka hoore laawol, o meema ka. Awa kala yaltoowo ɗoo, woni si ko mouvement, parce que on anndi, na yo jaro yimɓe ɓen arna ka o. Waɗa on birdi birdiire, waɗa on piiji tawɗi. Waɗugol Samakala yi quoi, vous comprenez? Hara marsata. Donc en Guinée, ko président Cellou Dalein tun waawi mobilisude jama, inna jama o yaltu ka hoore laawol yalta. Fuɗɗori tawa FNDC, fus ɓe waawata. Rien absolument. Si wowlaama ɗo inani, mo FNDC tippotaako ka laawol, parce que ɓen taw e nder Conakry ko suuɗiiɓe. Suuɗiiɗo no yaltina goɗɗo. Suuɗiiɗo no yaltina goɗɗo. FNDC, si ari tawa, tawata ɓe ka cuuɗi maɓɓe. Ka ɓe woɗi, si ari a lanndike ɓe woɗi, ɓe innataama ko ɗon ɓe woɗi. Ɓe fow ɓe suuɗi. Suuɗiiɗo no darto. Hakkunde Allah e nder Conakry, je dis bien. Les membres de FNDC que vous voyez là, qui fait des conneries dans les médias, qui dit, moi, Mamadi Doumbouya dévié, rentré, gauche, droite. Fof ko penaale. Fus. Kono à chaque moment, ils vont se servir de Cellou Dalein. C'est pour cela, on a décidé de mettre une stratégie très forte. Dans le sens, tawa stratégie on kadi ko clair. Haray fus jiiɓanaaki ma nder ton. Bien entendu, ce soir, réunion feƴƴu ɗon Conakry hannde ko wiyetee kon Conseil des ministres. Haray bandiiji ɗin fottuno hannde. Ɓe fottuno e nder saare Conakry nde. Ɓe waɗi Conseil des ministres. Ka ɓe naatuno nder ton, ko est-ce que Cellou Dalein artay walla o artata? O inon ɗum ɗo ko huunde tawnde jamaa no duwa faamugol hannde kadi ko nokkeeli tawɗi ko stratégie ji très fort, très fort. Parce que hannde ko aanini ɓe e nder la Guinée. Ko est-ce que Cellou Dalein artay ka o artata? Eh là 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 là. Ko est-ce que Cellou Dalein artay e nder la Guinée ou bien o artata? Awa ko ɗon non Guinéenɓe ɓen faamata président Cellou Dalein change stratégie makko on. Ko ma jamaa on jaɓa, accepta, yaara yaadu makko ndun. Anndi ɓawto ɗo seeɗa mi haalanno min nde Cellou Dalein no laamu, na enen wallata mo. Parce que enen ɗo en walli mo ha, tawi wona enen wawata. O yi telen Makka, ko kanko e ruwaaɓe ɓen ton wonduno. Awa telen France ɗo, on yiyay kadi ko feƴƴata kon. Telen Afrique ɗo kadi, on yiyay ko feƴƴata kon. Ko mi anndintinta ɓe tun. Ɗum ɗo wona vive UFDG walla vive RPG. Vous savez, en Afrique, ko an tigi immoto wakkilo si wona ko wonata kon. E ɓawti ko haala hannde, maapunde maɓɓe nden au fond. C'est comment éliminer Cellou Dalein. Mais comment l'éliminer? Onon fof yi vision maɓɓe on. Ça, c'est pas de politique politicienne. A nanay ɓe inna yo fulɓe fof wonu gootum. Hay maninka fof wona gootum. Hay forestier fof wona gootum. Hein? Vous voyez pas le politicien le plus maudit en Guinée ko Ousmane Kaba? Le politicien le plus lâche en République de Guinée ko Ousmane Kaba. C'est un Maninké. Makanera kake, le politicien le plus caméléon. Actuellement, il est en France. Il est en France, il fait ses conneries là-bas. Soi-disant, je suis venu pour me soigner. Mais fow no anndi, c'est un connard. C'est un connard qui s'appelle Makanera Kaké, c'est un caméléon que tout le monde connaît. E annde non e nder sanction tawo, mi anndintinno non e toɓɓe ɗen. Kanko Mamadi Doumbouya, o maapike. Vrai, vrai. Maapunde makko nden non no feƴƴiti keerol ngol. Honno woni ko maapini mo fewndo ɗo kanko Mamadi Doumbouya? E ɗon anndi ɗi sanction ji fokkuti ɗo la Guinée, o anndi o daɗataa ɗi. O anndi kadi, il peut pas faire revenir Cellou Dalein. E Cellou Dalein arte kadi hara fuu so waawata. Parce que tant que Cellou Dalein waɗata agenda makko on haa o gayna tournude, o taway Mamadi Doumbouya. Nini Mamadi Doumbouya no ka nder ndiyan, himo ukkaade, kono o loƴaaki taw. Si Mamadi Doumbouya loƴike non, ko on suma non Guinéenɓe ɓen faamata ko wona kon haaleede. Je vous avais dit, tout un Guinéen va sortir. Mais le moment viendra, vous allez voir. Dans ce sens, hannde ka ɓe naatunoo ka wi'etee ɗon e Conseil des ministres, ndu kala no ndaara nduya, no lannditoo ko honno Cellou Dalein artirta. Bien entendu, hannde fow yi'ii fenaande Mamadi Doumbouya nden. Ko ati kon tawo, mi faala Guinéenɓe ɓen heɗitoo ɗo nde yewtere. Là, je vous demande de mettre le cœur et partager au maximum. Hettoɗon o parti ɗo, yewtere bandiijo wi'eteeɗo Colonel Aminata. Parce que si ari a woni dangereux, debbo ko yo fembo. Ay, hee, attane men. Awa ɗo no yaade non. Colonel Aminata, elle n'a qu'à venir ici m'écouter. Bien entendu, dans cette stratégie, vous allez écouter patiemment. Hettoɗon ɗo yewtere makko. Hannde ɓe wi'i on, o Alpha Condé yaltata, ko maa ɓe saisissa bienji Alpha Condé ɗin fow. Min ni on Mamadi Doumbouya fenay. C'est moi qui le dis, c'est un menteur. C'est un manipulateur, c'est un homme à lumière. C'est-à-dire, ko neɗɗo nani nani wi'etee Mamadi Doumbouya. Ko nani naniijo. Dans cette stratégie, hannde o wi'i on, wo kanko Mamadi Doumbouya, président de la transition, bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, o wi'i, wo kanko hannde, o neli Charles White, ne, anndi taw kun ɗon taw ko Balkan, hay koyɗe no ɓoyli. C'est le procureur le plus courdé. Il est comme Fatala, quoi. Vous connaissez Fatala? No woodi saseriiji la Guinée wi'eteeɗi Fatala. Vous comprenez? C'est comme saseri Fatala. On procureur joɗon. Aray o holli, kanko taw Charles White, wore mo imminde ko wi'etee kon ñaawoore nder la Guinée. Ndaari mi tawi no yurmi no kirɗi. Sendite yewtere nden, parce que dans ce sens, dans cette page-là, quand vous ne partagez pas, les gens ne peuvent pas avoir la notification. Les choses sont limitées. C'est pas comme PSTV. Mais là, on va boucler encore. Dans cette stratégie, mo feewa on o ñaaway. Ko kanko woni Charles White. Haray o holli taw ko Charles White. Haray o holli non taw. O haray kala ko Alpha Condé mari. Woni bien, woni suudu, woni leydi yimɓe, woni kaalisi, woni kaŋŋe. On anndi ko fii yo Gineeɓe ɓen hilnoy ɗum. Menen non ɗum ɓe sokka juuɗe ɗum few, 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 few. O haray ɗum ɗon ko maa hetto. Taw ko ati ko. Kanko Charles White naɓane mo o vidéo taw o heɗitoo lan. Yahi landoɗaa Mamadi Doumbouya ko honɗum e honɗum o mari la Guinée. Ko hombo e hombo woni membre de CNRD? Ko hombo e hombo woni membre de force spéciale? Si Mamadi Doumbouya haalaniima ɗum ɗon, si ɗum gasi, inna Mamadi Doumbouya ko honto o itti ɗi mbuuɗi o étage R+12 mo woni darnude kipe? Honto o itti ɗi mbuuɗi? Comment il a gagné ce terrain? Si ɗum gasi, landoɗaa Mamadi Doumbouya, bien entendu, ça c'est ma voix. Landoɗaa mo ko sabu honɗum o yowtoyi o fure, o naɓi o wari ɓee ɓe Kindiya, pour quelle raison? Landitoɗaa Mamadi Doumbouya, à mon voix, inna mo, en 2019, pourquoi les forces spéciales ont attaqué le camp Alpha Yaya, ils ont assassiné certains militaires forestiers. Si ɗum gasi, landito, Charles White, ta feetu feetinaami, accu ta mi tippu e maa. Charles White terto o birdi birdi maa. Accu, si mi haalani, anndi ɗee balɗe ukkondirno tun ɓe ittu maa ka. Charles White reeno la. Terto o fena fallindira. Sa accani, hakkunde e Alla la Guinée, hee, ça va être grave, tellement grave. Dans ce sens, no wayti. Bien entendu, wo kala ko Alpha Condé mari ko yo hetto. Jooni non mi holla on ɗo taw décret mo CNRD wanno. Anndi ɓe no sikkude Gineeɓe ɓen ko juunuɓe. Ɓe no sikkude Gineeɓe ɓen ko feetuɓe. Écoutez là, hein. Écoutez là attentivement. Heɗito ɗon ɓe ɗo. Ar ɗo. Communiqué. Heɗitee ɗo. Heɗitee ɗo communiqué on nani. Heɗitee ɗo taw. Communiqué numéro 011 CNRD 2022. Le Comité national du Rassemblement pour le développement et son président, son Excellence le colonel Mamadi Doumbouya, président de la transition, chef suprême des armées, informe l'opinion nationale et internationale que l'ancien président de la République, le professeur Alpha Condé, est libre. Toutefois, il demeurera à l'actuelle résidence de son épouse jusqu'à l'achèvement des travaux de reconstruction de son domicile privé. Tout en continuant de bénéficier d'une protection adéquate, il pourra recevoir à sa demande les membres de sa famille biologique, politique, des amis ou proches. Le président de la transition rassure que le peuple de Guinée et la communauté internationale que la dignité et l'intégrité du professeur Alpha Condé seront toujours préservées conformément à son rang, à son statut et aux vertus de la tradition africaine. Conakry, le 21 avril 2022, le CNRD. Ok, le 21 avril 2022, woni ko ɓe ari ɓe waɗani en ɗum ɗo birdi birdi. Awa le 5 mai, le 4 mai, haray ɓe yahi ɓe change ɗum ɗo. Bien entendu, ko manipulation, parce que ɗon anndi, ɓe fixi durée de la transition maɓɓe on. Mais comment désorienter les Guinéens? C'est ça leur objectif. C'est comment désorienter les Guinéens. Comment enlever les Guinéens dans leur pas. Comment faire pour que la Guinée se désoriente. Comment imposer leur dictature. Comment rester au pouvoir. Ça, c'est la mission de Mamadi Doumbouya. Bien entendu, vous allez comprendre le tic-tac. On faamay tic-tacre maɓɓe nden. On faamay stratégie maɓɓe on. Stratégie yawniiɗo, hein. C'est des bandits délinquants. On a affaire avec des bandits. On a des affaires avec des manipulateurs. On a des affaires avec des menteurs. Donc, ɗo non, ko ma anndon, ko aanini ɓe kon, c'est comment nous désorienter, comment faire nous, c'est-à-dire, comment nous faire opposer. Ɗum ɗon non hiɓe fokkintinni. Mamadi Doumbouya no planifiede ɗum ɗon. Jooni, le 24 ɓe waɗi ɗum ɗo. Le 5 mai ɓe yaltini wa jooni ɓe ñaaway Alpha Condé, ɓe waɗira ni, ɓe waɗira ni, ɓe waɗira ni. Ok, y a pas de problème là, déjà vous avez bien compris. E stratégie maɓɓe on ɗo taw ko fenaande, parce que ɓe waata ñaawde Alpha Condé, ɓe waata nanngude hay gooto sina fenaande. Ɓe ɓe nanngi ɗon fof, fof no reeni kon no ɓe woniri nder to. Bien. Chers Guinéens, chers compatriotes, piiji ɗin, ko ma faamo, anndon ko honto fokkita e ko honno wontira. Ɓee ɗoo bandiiɓe, o yii miijo maɓɓe goo, stratégie maɓɓe on, aanini ɓe kon hannde, ko est-ce que Cellou Dalein arta e la Guinée, walla o artata? Ɗum non no aanini ɓe. Et là, c'est pas moi à répondre. E yii Monsieur Aliou Condé, ɓe yawno hannde ka radio Fim FM. Parce que mi haalanii ɓe cadre ɓe ka UFDG, min ɓe ɗi radioji wonɗi ɗo. Ɓe ko état on woni gollande. Hannde o yii, kanko Jomani Jamani, debbo o reedu ƴettano ko kunnoma ton. Hannde ko yalti ko wiya, o médiaji ɗin, ko e waɗu golle professionnel. Parce que la Guinée depuis taga o journaliste o waɗaali golle professionnel. C'est-à-dire, on woni golle professionnel ko woni ko ɓe imposani e journaliste ɓe la Guinée ɓe. Kala ka yi'uɗo, tawi déstabiliser Mamadi Doumbouya, ɗum na yon haali. Ɗum ɗon wandi ka. Ɗum ɗon wana yon haali. E Awa Dalein, ko yawnuɗaa Côte d'Ivoire ñaamugol ceke, mi alaa mo faamude. O faami ne? O wi'i jooni, ko e jamaa on faamu kala ko wi'etee ko média. Bien entendu, yewtoo e faveur, tawata na faveur maɓɓe on, on ɗo wana yo yaltu few, on ɗo na yo haalu. Mo haali, ɓe jonni mo coordination ko Coronti direct, destination Coronti. Porté disparu on fuɗɗoto woni ka médiaji. Jonno ɗo radioji buy yana e woni. Ko mi toroto ɗo ɓe cadre ɓe UFDG. Si ɓe on yahi ka média, ɓe artata. Inne on annda, c'est très simple. Mais on yahay ɗon, ɓe inna o Sellu artay, ka o artata. Darɗo wi'ugol, ah, minen men yi'aali fuu yatta Sellu arta. Mais c'est quoi leur problème si Sellu artay walla artata? Est-ce que ko kamɓe woni justice? Est-ce que Sellu Dale wonaa citoyen jo? Est-ce que Sellu Dale mara droit yawgol ka faala? Est-ce que Sellu Dale waɗata ko faala ko? Hannde non ka nder réunion maɓɓe, Mamadi Doumbouya tappuno taabal, o yi'i mo ni siti regrette piiji ɗiɗi ka nder conseil des ministres ton. Ɓe inni nde ɗum no wowle ko yo écran ji ɗin fof ɗannine, téléphone ji muɗum. Mamadi Doumbouya immino luubi baafal, o wi'i premier regret makko on ko ɓe puusuɓe mo haa o limi ndu suudu Sellu Dale. Ça, c'est le premier échec de CNRD. O wi'i échec non ɓurɗo on kaanude. O wi'uno ɓe, aucun ministre doit sortir. Ko ɓe acci ɗon Sellu Dale yalti, ça risque même de limoger certains cadres de l'aéroport, hein. Hino arde, hein. Hino arde ko ɓe ittata ton hooreeɓe ka aéroport. Préparez de plier les bagages. Je rappelle aujourd'hui, il y a des mafias qui passent au sein de l'aéroport actuellement. Et il y a des ministres qui ont payé beaucoup d'argent, hein. Beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Makanera Kake a payé l'argent pour passer à l'aéroport. Tout le monde le sait. Makanera yoɓu mbuuɗi fii yaltugol ka aéroport. Domani Doré a tenté de payer. Certains ministres d'Alpha Condé ont tenté de payer l'argent à l'aéroport pour sortir. Mi ala non, non, min non, c'est un signal de Ousmane Kaba. Ousmane Kaba, il avait payé de l'argent. Woɓɓe inni o yoɓuno 20 000 dollars, woɓɓe inni 20 000 euros. C'est entre là-bas. Mais Ousmane Kaba a payé, les agents ont reçu l'argent. Ousmane Kaba est embarqué en même temps, si ɗon wattani ila, quand il y a une, c'est-à-dire, quand il y a un cadre ou une personnalité publique au sein de l'aéroport international Gbessia, ɓe wi'a on, ah, on y a direct, hoore ɓe no nodda téléphone. Parce que je vais dire, première porte, deuxième porte on l'entrée, ils vont appeler à la présidence. Soi-disant, ah, kaari ari ɗo nani, ko ɗum wi'uɗon. Si tawi ɓe wi'i on ɗon yaw, ɓe na ok, y a pas de problème. État on inni ya yaw. Si ɓe inni ta yaw, hay ƴawoyɗa ka nder vol ɓe tippinte. Ɗum quel que soit, comme tu es. Hannde, hannde ɓe yilti kadi woɓɓe ka aéroport ni, fewndo ɗo ni, je vous dis là où je vous parle. 20 heures à l'aéroport, vous savez, Air Guinée, Air Sénégal va bouger. Hiɓe yiltini ni ɓiɓɓe cadre ɓe ton, parce qu'ils vont commencer de dire, voilà, en babe ma, e ko ministre ari, ɗo e ɓiɓɓe ministre ɓe buy nangete. Plusieurs fils de ministres, ils vont les arrêter. Ils vont les arrêter. Parce que ɗon anndi, Mamadi Doumbouya a reçu des fichiers, soi-disant hannde ministre ɓe buy no ƴetti jawdi mum, waɗi e bankiiji, telen ka leyɗe janane, waɗi e innde ɓiɓɓe mum. Ɗum no arde, Mamadi Doumbouya ko ɗon non nanngata opérateur économique bus, naadoya ka mbabba. Parce que ɓe waawataa wuurugol e hoore mon. Ɓe waawataa wuurugol sinaa e hoore mooɗon. Ko non waawata wonirgol. Si ɗum gasii, hannde non maɓɓunde CNRD nden, enen ɗon fof en yii ɗum ɗon, en anndi, en humpitike. E maɓɓunde njanɗunde no fokkitani la Guinée. C'est pas seulement le CNRD. Mais aujourd'hui, je vous rappelle, il y a une forte, forte manipulation aussi derrière nous. Il y a une forte manipulation derrière nous parce qu'il y a des peurs qui nous manipulent entre nous d'abord. Mais objectif on, ko honɗum hannde stratégie meɗen on, Pullo Fuuta yo jogito nokku gootum. Objectif ma on ko yo Cellou Dalein laamo. A waata wiide a wonana Cellou Dalein, haray ko honɗum wonanɗa? A wonana Cellou Dalein, a wonana CNRD. An ko hombo wonanɗa? Tu es pour qui? Tu es pour toi. Hajja Binta Ba, on jaarama, on watti salka. Dans ce sens, ko yen faamu objectif men on. Min Paikoun Sarre, si Cellou Dalein wii yo yalte, mi mobilise e Sénégal yalte, yahay ka ambassade ɓe beebine haa yona. Je peux le faire. Parce qu'à Dakar, je reste demeuré et meilleur avec la confiance de la jeunesse. Non gasi, la Guinée ɗo, Pullo Fuuta, o heɓi hakkil ko o yaara e ko o ñaamira. En ittaama sadaka nokkeeli buy, offensivement. E hannde alaa waawɗo dartagol Mamadi Doumbouya ɓuri Pullo Fuuta. Kono Cellou Dalein, himo mari stratégie makko no laamora la Guinée, hannde kadi hara gooto waraaka. Ko ɗum duwa ɗon faamude. Cellou Dalein wiino, kanko o arata o o gouverna cimetière. Kanko o warataa goɗɗo fii yo laamo. Kanko o laamoto dans la paix, dans la sincérité et transparent. Woɓɓe no sikki ɗum ko samakala ka Adama. Woɓɓe no sikki ɗum ko samakala ka. Cellou Dalein wi'i on o warataa so laamo. Cellou Dalein wi'i on laamoto Lagine hara gooto waraaka sinaa warɗo hoore mum. Bien entendu, kono maapi si Mamadi Doumbouya yahay, meɗen ɓe anndi o yahay. O yahay hara himo fesa. So o yaha, ko ɓuri mo nini moƴƴande ko so o yaltiri par la grande porte. Wata on yejjutu, Alpha Condé no marno hay sécurité ɓe international. Kono hay Cellou Dalein wi'i, leer on yoni Alpha Condé yahay. Gera no rewa rewete e fof Alpha Condé yahay. A Mamadi Doumbouya, kanko tigi mo anndi ka o fewndi ɗon n'est pas légitime. O jooɗi kono mo anndi laaɓanaa mo. Laaɓanaa mo, laaɓantaa mo. Donc, ko ma faamo hannde kadi Mamadi Doumbouya o yahay. O yaray par la force, o yaray kadi par, c'est-à-dire par plus, plus A. Ko non o yarata, na de plus B, ko plus A o yarata. C'est-à-dire o redi kila e hoore makko woni, o yara ɓawre ɓawre. Ɗon anndi tan, tan ka Alpha ko, tan ka Dadis Camara jiñuno trop, o wowlano ɗi o ɗo wowlataano. Kono ka tawno Alpha Condé décidi, o tappay mo. Dadis Camara ko bimbi law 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 o hawtina. O wi 13 heures, plein 13 heures, entre midi 13 heures. Ɓe soofini mo Kambuwaro, fof no anndi. Fof no anndi ɗum ɗo. Jono stratégie ɗo. Président Cellou Dalein mo jogiti agenda makko. Agenda makko on, c'est clair. Mi anndintinna on ɗo tawo, télé Mali, Mali Bamako ɗo. Militaire ɓe ɓen fuɗɗike jeejude. Militaire ɓe ɓen no ɗaɓɓude intervention. Militaire ɓe ɓen no jeejude ko France yaltiri ka maɓɓe kon. Fewndo ɗo ni ɓe waɗi base militaire wonɗo frappude Mali nini ni. Tawon base ɗon himo Niger. Nini ni, base maɓɓe on ko Niger woni. Hiɓe mari ni président wonɗo Togo, wonɗo wi'ugol jooni no arde Mali, jeejana ɓe, fii no ɓe welditira e France. Fof yii. On avait vu ces images. C'est clair et net. Malgré tout, hiɓe waɗde birdi birdi maɓɓe on. E nder Lagine ɗo non, Mamadi Doumbouya wonaa porto français jombi de, ko libanais. Ko libanais on wonku kun o jombi ɗo, o yi'ata o jiwun kun ka, ay ɗo o bobo makko kun no tiggi. Ko libanais o fotti ton o jombi. Naa porto de, o wonaa porto no jane, anndi no a Gine annda. Gine, e Maninka ɓe yi'a daneejo tun ɓe sikka ko portojo. Ko mi ɗiyamay. On naa porto no, on ko libanais no simple. Libanais o jombi ɗon. Nana ɓe nak c'est une légère, c'est une gendarme français, c'est faux. C'est archi faux, c'est une Libanais que tout le monde connaisse. Les connaisseurs connaissent. Elle n'est pas français. Mais no arde non ko laaɓanta on, on fof mooɗon, ka tawata ko clair wonaa français. Aray laaɓana on poy. Aray président Cellou Dalein, o hewti France. Bien entendu, ko mi toroto non ɗo président Cellou Dalein, wata ɓe yiido e Makanera. Makanera, c'est un lâche. Eh non, eh non. Onon so noddi goɗɗo nde wotere o kuppi, on no wara ɗon insista tun. Ka ko fii ɗon mari crédit. Oui. Ah. Woɓɓe no woodi. Haray ɓe ndaara ma ɗo, hiɓe suti ma. Kono tun, ay ko wolata ko no dérange-ude ɓe. Ils vont venir te contredire pour t'attaquer. Parce que min mi haalani on, ko waawuɗon, ko argol ɗon waɗa signalisation, le visionnage d'un sang. Ɗum non tun waawuɗon. Kono on waawataa interpréter fuu c'est pas un. Parce que min ko ɗo tawɗon la. Miɗo ɓuri on anndugol fii muuɗum. Si a respectaali, yaha tawa a respectay kadi. Hakkunde e Allah. Dans ce sens, président Cellou Dalein ko mi torotooɓe ɗo, wata ɓe yiido e Makanera kake. Send tes vidéos pour que les gens voient de plus. Makanera kake d'abord que vous voyez, c'est un manipulateur lâche. Kono président Cellou Dalein, kamɓe kala arɗo, ils vont dire, voilà, vous savez, nous sommes tous des Guinéens. Ɓe duwaka yiidugol e Makanera kake e nder France. Parce que Makanera ko doguɗo de. Makanera ko doguɗo, parce que Makanera, o wowlaali ko CNRD neli mo kon. Makanera nawna, fus musta Makanera. Hay fus. Makanera no selliri wa njandi. Kono ay ɓe hollaali mo Alpha Condé. Ɓe inni o ar ka média o wowla. O tawi alaa ko o wowla. Makanera ko wi'i on, Wo Alpha Condé wi Ousmane Ñeeloy liberté ɗe balɗe. Haaju Alpha Condé Ousmane Ñeeloy. Ha? Haaju Alpha Condé Ousmane Ñeeloy. Kono annditto, c'est hors de question, c'est hors de débat. Ɓe lanndiima Kanera Kaake, ko honno tawri Alpha Condé? Tawi alaa ko wowla. O wi, "A, mi haalanii professeur Alpha Condé fii Ousmane Ñeeloy no soki. Haray Ousmane Ñeeloy liberté ɗe balɗe." Wo ko honɗun soki mo? Nanen penaale. Hannde ko hombo woni hannde à la Guinée? Si Alpha Condé no wuuri, hara anndaa ko honɗun soki Ousmane Ñeeloy. Kono ay ko manipulation, Makanera yii, o tawi o dogu. O, ay, ayni ko mo Faransi taw o wii, "Moi, je suis là pour mon santé. Dès que je me soigne, je fais le contrôle médical, je rentre en Guinée." Min ko fenaande. Wanaa ɗun woni sincérité o. Jooni Mamadi Doumbouya anndi, ministre ɓe ɓen la Guinée, ɓe fof ɓe faalaama dogude, opérateur économique accida mo e leydi ndi. Awa ko ɗun ɗon non Mamadi Doumbouya anndi. Hee, jama mimi mi ko contrôle keso woni ka aéroport. Fewndo ɗoo nii, hay a citoyen walla a artisiijo, sa ari ka aéroport, a wolanay ɓe ko honno won ma ittude la Guinée, ko honto wonɗaa yaade, sa yahi a neeɓoyay ka a neeɓoyta, ɗun ɗoo woni si ka politicien, woni si ka artisiijo, woni kala ko wonɗaa, ko ɗun ɓe lanndoto ma. Ɓe na a neeɓoyay ka wonɗaa yaade ton, a ɓooyay ton, ko honno won ma naɓude, ko fii honɗun wonɗaa yahande, ndaaree, parce que hiɓe maapi, hiɓe maapi, hiɓe maapi trop. Ils sont tellement inquiets. Parce que ɓe yiɗaa hay gooto yalta. Hannde sago Mamadi Doumbouya fof ko e wonu nder ton. He, jama hakkunde Allah. Fewndo ɗoo ni sa ari ka aéroport la Guinée, ko hay wonɓe ɗon ɓen no maapi. Mo yiɗaa o no toro. Eh, mon patron, mon frère adoré, donne-moi le prix de l'eau, mon prince, mon roi. Hakkunde Allah. Parce que hannde kala arɗo ka aéroport taw, Allah walla ma nde ara a meeɗa affisaade takko eta. E Amadou Bela, je t'embrasse. Ka wonirɗa to. La salle la koto Big Fula Madina, le colonel des colonels. Donc, dans ce sens, les gens doivent comprendre cela, c'est très clair. À l'aéroport international, ɗin contrôle ji ɗon no waɗde. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya taw o précisi, wo Bafoy, Bantama Sow, Ibrahima Condé, e Ibrahima Baldé, ɓee ɗoo fow ko ɓe waɗe ñaawoore, ɓe jugé, ɓe condamné. Bien entendu, ɓee ɗoo fow hannde na fewndo ɗoo Mamadi Doumbouya men besoin ya nangu ɓee ɗoo soka. Fewndo arna pet, a fuɗɗino yago dans le bon voie. Men wonan ma, men kellan ma, men innu ma ko en gooto. Sanjuɗaa ɗum fof ko halduɗen ko. Waɗɗaa programme ma mo faalaɗaa on, arɗaa fuɗɗiɗaa birdi birdi. Min mi annduno ko penaale ɗe fokkintinɗaa ɗe, min ma marsataande kadi, men wontaa ɓaawo ma. A waray o holli. Mo faala artude ɓee ɗoo, o ñaawa ɓe. Jooni non ɓe ɓe wonnata o ñaaway ɗoo fof, hay wooturu alaa la Guinée fayda. Ay ko holli ɗoo, wo ko Bafoy. Muttaaru Jallo taw, on no Ameriki ka. Muttaaru Jallo, Bafoy, Damaro, Général Balde, Kasori Fofana e ex. Muttaaru Jallo kanko, o yi'u puuji ɗin tun o dogi. Woɓɓe wi'i mo Atlanta, woɓɓe no wi'i mo New York, woɓɓe no wi'i mo Sénégal ɗoo. Ay mi yi'ino o heɓi dossier, mi anndaa non ko document on ɗum. Muttaaru Jallo alaa la Guinée. Min ɗoo mi, a yi'i mo ton, min on ɗoo mi yi'aali mo. Mi wayni Muttaaru Jallo ñande o innuno a baara lande. Haray non Muttaaru Jallo on ɗon alaa ɗoo. Si ɗum ɗon kadi gasii, hara mi anndintinna on Alpha Condé, ɓe wi'ino taw ɓe nattay mo ka suudu makko kippe. Aya hannde min de, mi wayni Alpha Condé. Min, ko ɗum mi confirmi. Alpha Condé ko mayɗo. So o maayaali, yo ɓe yaltin mo. Si o maayaali, yo ɓe yaltin mo, min yi'a mo. Mi wayni Alpha Condé. Ñande o feƴƴinaa Bambeto. Ko nden ñande mi wayni mo. Depuis nden ñande, min mi yi'aali Alpha Condé. Alaa kadi wi'uɗo lan yi'i Alpha Condé. Ko ɓeynugol a, Alpha Condé rewi ka aéroport, o yaari Dubai, o iwri Dubai, o yaari ga, o yaari ga. Mais, ya Allah, ya laaɓal, Alpha no wuuri, ko CNRD anndi. Alpha maayi, ko CNRD anndi. Enen ko lanndinoɗen tout simplement, ko ɓe yaltin Alpha Condé o wowla ka média. Kono ay ɓe waɗaali ɗum ɗon, enen Alpha wuuri maayi, wonaa haaju men. Combat men wonaa Alpha Condé. Non gasi, ɓe innaaɓe ɗoo ñaawete fow. Alaa ɗoo hannde mo alaa petit un gendarme walla militaire. Ɓee ɗoo fof fuɗɗori Kasori Fofana. Mafia on, min lan hutii ɓe. Lan hutii Jaane, lan hutii Kasori Fofana, lan hutii Muttaaru Jallo, lan hutii Bantama Sow. Surtout non Kasori, Kasori ka ɓii bulaw. Kasori, Kasori ko hikka non mi anndi ka buy wonɗaa beppeeri gorko quoi. Billa, naɓane lan o vidéo a yewta Kasori ka nder prison. Kasori ka beppeeri. Ka beppeeri. Hakkunde an e Allah, ka vrai ɓii bulaw. Kasori Fofana, hiɗa mari 1 million de dollars, ɗi tawata ko an jeyi. Mamadi Doumbouya meƴƴa ma e mbabba. Ronka imminde ko ñaamana mo. Ka ɗum wonɗa ka layi fuu. Inni on na Pullo Fuuta tun mari woni bulaw e. Je vous dis, hein, Kasori min, hakkunde an e Allah. Si mi heɓii 1 million de dollars, Mamadi Doumbouya ñallata sakko waalo e pouvoir. Billahi wallahi tallahi. Je jure au nom de Dieu. Kasori Fofana mo mari ɓuri 1 million de dollars. Ɓe hendo o, ɓe humilier mo, ɓe naada mo e kaso, e hoore ɗin jawdi ɗi o mari ɗon fop. Pa! Ka beppeeri Kasori. Ka beppeeri. Buy wonɗo yinkoy fulle mawoy. Fenaneeɓe. Wallahi si ko mi wonno Kasori Fofana, o bukante yagal ko wonnoɗa wonde fof mi wallinay. He! Ƴetta mbuuɗi ma ɗi ka banque international. A faami ne? Ya ukka yiite Mamadi Doumbouya, wona ka ni. Ay, ko ni wonirta. O faaminayno ko bandare na on bandi. O wi'eteeɗo Jaami. Tampuɗo ittaaɗo e lekkol, nokki mbuuɗi haa ronki ɗum no soka maison centrale ton. Wata ñeƴƴude. No mari payle wonnoɗo ministre de la défense. Innugol non tun awa, mi jonni ordu. Kala renverse ɗo Mamadi Doumbouya, mi jonna mo 2 millions de dollars. Kene ñalla e sakko waala. Ɗo wona opérateur Pullo Fuuta. Ayna jawdi mon non, kono jooɗe, ko non ɓe tilfirta on, no haa ɓe wara on, fof ɗum on. Ils vont vous tuer, ils vont vous saccager, ils vont vous mater. Jooni non le bien que Kasori Fofana avait, qu'est-ce que vous attendez? Ɗo yo ƴettu avocat international, avocat national, min non ɗum fof ko penaani. Damaro, on ka assemblée, on no wi'no no mari koni yakka, no mari huunde kaari e huunde kaari. On faami ne? Awa, koni yakka hay wooturu memminaaki. Hay wooturu alaa memminiindu. Koni yakka ko wonnoo kon no fof ko fenaande, ko fake. Alaa ko woni réel e goonga. Vous voyez? C'est sincère. Si ɗum gasii, jama on doit faamugol hannde, Mamadi Doumbouya, il va utiliser votre dos pour vous piéger. Pour vous piéger. No yurmi trop. Ça fait pitié de voir ces imbéciles connards qui manipulent les gens toute une soirée, tout le temps, tout le moment, sans rien dire. On ƴettata mbuuɗi mon ɗin finance on. Mais les rentiers d'aujourd'hui, hay ka ɓe woni ka kaso ton, hiɓe anndi, wallahi, ko Cellou Dalein tun waawi ɓe yaltinde ɗon. Billahi, wallahi, tallahi. Ka Kasori e Jaane, wonɓe ɓen ka maison centrale ɗon, ko Cellou Dalein tun waawi ɓe yaltinde. Kamɓe tigi ka ɓe jooɗi ɗon, hiɓe anndi. Hiɓe anndi ko Cellou Dalein tun ndaarata yurmeende neɗɗo bano Adama, yaltina ɓe nder ɗon. Wonaa ɓe anndi ɗum ɗon. Actuellement, hiɓe toraade Allah, Allah yo Cellou Dalein artu. Ɗum no waawa mayɗo bonana. Hakkunde Allah, ñande o ñande ara mo toro Allah, Allah yo aduna on lannu. Hara bonɗo won ɗon ka hoore leydi no innata Allah aduna on lannu ga. Parce que no welande mo. Donc, ɗo yiide ɗum ɗon, c'est clair et net. Kanko, Kasori Fofana, hay fus hannde o waawata. E ɓe tawtayɓe mo nder ton, les Damaro, les Diané, les Damantan Albert Camara, et cetera, et cetera. Hay gooto on waawata formude fii ko yaltinana on. Parce que onon ko formino ɗon e Moussa Paté, ça va? Ko formino ɗon ko fii wargol Pullo Fuuta. Piiji ɗin tourni, ko ɓeyta ko la roue tourne. Maintenant, vous êtes dans la piège. Vous avez rentré et vous pouvez pas s'en sortir. Bien entendu, maintenant, eno non ko anini Mamadi Doumbouya. So yi avant que président Cellou Dalein himo yaltude ka leydi la Guinée, so ndo min nayno, wata o ñaamu. Yimɓe inuno ta ɓe ñaamu kala ka ɓe naɓa, hay reni o CNRD o wata ɓe yaw. E si ɗo wattani yiɗa, depuis Bala Samoura, andi hari Bala Samoura woni arrogant e capital ngal. Fof no andi. Hari Bala Samoura o bewi. Hari Bala Samoura faalaama ƴettude ay laamu ngun e nder la Guinée. Hari Bala Samoura woni bukanteru feetinkinniindu e nder laamu ngun. Mamadi Doumbouya redresse mo vrai vrai. Watti mo en ligne. O O wi sa dépassii, mi taƴete directement. Y a pas l'amitié au pouvoir. On anndi depuis Bala Samoura yowta, o watta, himo ardini hakkil. Ka wattana lilay ɗum. Hari Bala Samoura nde mo feƴƴa ka centre météra a sikkay ruwa. Wiiwo, wiiwo. Yee, Dumbuya wi he, na laamiiɗo de. Na payle ma yahi ɗo maayoyi. O faami ne? Haray ni ɓe redressi Bala Samoura haa no redressi. Fewndo ɗoo ni a sikkataa ko Bala Samoura woni haut commandement de la gendarmerie. Deƴƴi ok. Deƴƴiri wa benɗe yaafaade. Parce que mi haalanno ma, wata tiiɗo Cellou Dalein. Ko wifata kon ka takko selluɗo ɗum no ɓuri kenu ngaduna. Bala Samoura jooni, ndaare tun jama. Mi anndaa si no wattani la, anndi payngal ngal addanay on piiji. Bala Samoura yahataa conseil des ministres. A yi'ataa mo to. Bala, honno Bala Samoura wayri assistude conseil des ministres? Anndi Mamadi Doumbouya mo heɗoo lan. Accitee lan, he, ko min haali. Bimbi lawɗo Mamadi Doumbouya yewta e Ousmane Gaoual ngal ɗo, si mi maayaali. O yi'i, mi haalanno Mamadi Doumbouya, mini mo, a, faites attention à Bala Samoura. Mi sikki hannde, Bala Samoura coup d'État waɗi la Guinée, kono a weltaaki. Parce que fewndo ɗoo ni, hiɗa maapi de. Ñande o ñande Bala Samoura no habbi décret ka Limosa. Ni wonɗo ton on wonɗo wowlude, ko Charles White. Ko haala Charles White woni ko jogitaa. Bala Samoura wa benɗe yaafaade deƴƴi hokko. Sa ŋeƴƴii ɗon, Mamadi Doumbouya ukka e yiite ma Afrik nantondira. Hara no jentondira. O meƴƴa yiite ma hara no jale, o meƴƴa yiite ma hara no fese. Parce que o anndinii ma, naa ko miijiɗaa ko. An kay ne mi wanno ma rappel, Bala Samoura, mi numa, il faut faire dès maintenant. Jooni a tawetaake e conseil des ministres. Nde CNRD no yewta a tawetaake. Coulibaly, le chef d'état-major de l'armée. Coulibaly, fewndo ɗoo ni, kanko kadi, himo e difficulté kanko e Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, ɓe waddi ɓen takko makko, fow no sutii ɓe. Foppu no reeni ɓe, ɓen ɗon no ka bras droit makko ɗon, mi aroya yaltingol fotooji maɓɓe ɗin. Yi'on ɓe ɗon, ndaaron ɗon, anndon ɗon. Bala Samoura déjà, c'est très convaincu aujourd'hui, tu ne faisais pas partie de l'armée guinéenne déjà. Tu le sais bien. Tu es dans une unité composée d'ethnies. Tout le monde le sait déjà. Mamadi Doumbouya va te laver, terminer directement. Et les Guinéens vont juger directement, tu verras. Parce que on anndi taw, ko on taw anndu ton ɓe lancodiray. CNRD ko ko yi'oton, ko anndi ton taw ɓe beebondiray vrai, vrai. Ɓe yaltuno taw ɓe fow, Mamadi Doumbouya ƴetti deftere nden yeɗi wuɗini ɓe. Fuɗɗori kanko Bala Samoura, e ɓen wonɓe ɗon fow, ɓe wuɗi. Dadis Camara lamma ko mum ko bonayno, ko ɗum o fuɗɗori. Dans cette stratégie, tout le monde va voir. Jooni non dossier no arde, on dossier mo Charles White ƴetti, c'est-à-dire, membre ɓe FNDC ɓen, hiɓe siti ton fii Bala Samoura. Ay non ɗum ɗon non, ɗum ɗon no mappini Bala Samoura vrai, vrai. Comme woni ɗo addande lan testo. Je vais voir, ok. Bonjour, je suis ami avec les filles de Condé. Il m'a même dit que son papa est un conseiller à Doumbouya actuellement. Ah bon? Ah bon? Ok. Y a pas de problème. Je vais voir cela. On va vérifier le dossier. Ah, Ibrahima, ay, Diané no mari koy goɗɗo ton. Ka CNRD, fow no anndi. Même Diané, son fils est là-bas. C'est un bras droit de Mamadi Doumbouya, que j'ai pas fait sortir ces images d'abord, qui vont sortir bientôt. Bientôt, vous allez voir cela. Vous allez voir cela. Ouais, vous allez voir ces images. Tant qu'il viendra, bien entendu, vous allez voir ces images. Kanko Mamadi Doumbouya et Bala Samoura, il y a les cartes déjà qui sont opposées. Ils n'ont plus de même vision, ni de même opinion, ni de même objectif. Hande non, ko jama on faamu, le temps viendra, chacun va prendre son position. Eɗen tori Alla non, Alla ta ɓe nantondir, Alla ta ɓe faamondir, Alla yo ɓe ittu Bala Samoura, ɓe watta ɗon goɗɗo goo. No saati non, pour récompenser Colonel Mamadou Alpha Barry, ils vont enlever Bala Samoura, mettre Colonel Mamadou Alpha Barry pour soulager certaines personnes. Ça viendra, c'est dans le plan de Mamadi Doumbouya pour dire que voilà, j'ai enlevé Bala, je vais mettre colonel Mamadou Alpha Bari à sa place pour que les Peuls soient contents. Parce que mi haalani on kadi, ils vont enlever le premier ministre bientôt. Le premier ministre Mohamed Bilavogui, il est en cours de téléchargement de le limoger. Ça viendra, vous allez voir encore. Dans ce sens, ɗin piiji ɗon naate, parce que Mamadi Doumbouya va dissoudre son gouvernement avec une période très rapide, très sincère encore. Les Guinéens doivent être vigilants dans leur stratégie, dans leur machiavélique manipulation que Mamadi Doumbouya a décidé de faire pour tendre la transition. Vous allez voir ceci ce soir. Ino ɗo bandiiji ɗin. Mi holla on ɗo, kun ɗo e, ka yiɗa kuwoy kun moni, ha? Mi anndaa si o kan, e si tawi ka yiɗa mo ara mo dummini. Ndaare, min annde mi yaali o ko ñirɓinaaki. Je l'ai jamais vu être content. Ka yiɗa mo o kanko imo ñirɓini. Ka yiɗa mo o mo pooɗi yeeso makko ngon. Awi, awi, ay sentowo ko luuɓi. Allahu akbar. He, jama, mi yii komoojo ko aduna ɗo. Hari mi yaali siga o. Komi ɗi haa yani maayi. Ko woni kon balaare, o alaa de. Hakkunde mum e Allah. Min ko o tumi yiyata no waɗi veste, waɗi puutooru. Ndaare nani. Affaire ganjamaniyaagal no hulɓini. Si neɗɗo woni greffier, ko yo reeno e makko en. Ndaare naggal ngal. Hay ndaarɗa habillement maɓɓe on, vrai habillement clochard. Vrai habillement clochard, ey. Wattoɗa veste haa gayna, waɗa puutooru. Ɗum wo ko Faransi ɗum janngi. Ɗum ko ganndal Alpha Condé yawno janngi France. Penaale. Penaale tun. Nda remarque tun. Haa yiwɗa habillement maɓɓe ɗe tawi ko bulaw. Kono anndi tan taw, c'est pas des hommes sérieux. Même dans leur habillement, tu vois, ndaare hakkunde mum e Allah jama. Wo ko cadre jo, wo ko ministre jo ni, hey. Regardez cela. Ɗum macci kon no yurma lan. Hakkunde Allah, o yimɓe metti, o yimɓe greffier. C'est pas la peine. C'est pas la peine. C'est pas la peine. Ɓe anndi, hara hannde Mamadi Doumbouya, o insistuno. Fii no Cellou Dalein artira ka leydi to. Madiou, big up à toi. Hakkunde Allah, o maccuɗo tu yiyata no waɗa veste, waɗa puutooru. O siɗɗo ma ɗo Madiou ko feetuɗo ni. Hakkunde Allah. Oɗo ko gawal gawa, ko vrai gawaajo ni o, vrai naggi. Hakkunde Allah. Dans ce sens, e Conseil des ministres o, kanko Mamadi Doumbouya, o insistuno e fii programmeuji no Cellou Dalein artira ka leydi men. Haray non, ko mi toroto cadre ɓe ɓen ka UFDG, ko ɓe ardin hakkil e yewtereeji maɓɓe ɗin telen ka média. Sinaa ɗum ɓe naada e hoore maɓɓe e ko ɓe annda. Parce que ñande kala ɓe haali programme Cellou Dalein, tawi wanaa ɗum woni nder ton, ɓe jiiɓitoto. Parce que hari buy no sikkude, si Cellou Dalein iwi Makka, o ara e Sénégal ɗo, o hoota la Guinée. Awa fewndo ɗo non, président Cellou Dalein no e nder France, himo e mission. So iwi ɗon kadi, ko e leydi goo woni yaade. Naa la Guinée de. Woɓɓe non wi'i kadi ko la Guinée o artata, so iwi France. Menen non men annda. No gasa non so iwi ɗon kadi, o yaara nokku goo. Enen sikkude ko nokku goo o yaarata. Sabu na fewndo ɗo ni, CNRD on no sikkude Cellou Dalein hulu artugol. Eppi haaju mon boni, eppi on jiɓike, eppi on maapike. Parce que tout simplement, on waawataa anndude filonji ɗin. No hecci on, no mawni ɓuri on. Stratégie on no foori ɓuri on. Dans stratégie, kamɓe ɓe sikkude hannde hannde, Cellou Dalein o yaltii la Guinée. O artataa ton. Awa non, nde Cellou Dalein no gasa nde ɓe artoya la Guinée, haray buye mon yahii, iwii ka laamu. Ay ko ɗum fokkiti en. No gasi nde Cellou Dalein no artoya, parce que ɗo, c'est une grande politique maintenant. C'est une grande stratégie. C'est une fort frappe qui commence maintenant. Bien entendu, mapunde maɓɓe nden ko si Cellou Dalein arta e la Guinée. Awa, Min mi humpitataa on nder ɗun ɗon fow. Kono non, e ko mi yi'i kon ɗoo, nde Cellou Dalein no arta Lagine, haray Mamadi Doumbouya no haɓɓaa quoi. Haray Mamadi Doumbouya, tu es attaché très fort. A henantaama non, tu seras attaché. Soofinte kadi vrai vrai. Haray président Cellou Dalein no e nder Europe. Himo jindude, mo waɗde tournéeji makko ɗin, mo yiidude e portooɓe ɓen. Hannde Cellou Dalein Diallo, ko kanko e portooɓe ɓen woni golludude. On anndi ko ɗum wonnoɗen yewtude, ko ɗum wonnoɗen haalude, ko ɗum wonnoɗen hu'ude haake. Wiyen président Cellou Dalein yo yaltu Lagine, yo yahu o ɗaɓɓa ka o halfinoo, yo yahu o ñawloo jawle ɗen, yo yahu o yiida e lamminayɓe ɓen. Jooni Allah waɗi, Allah sorti mo Lagine ka Mamadi Doumbouya miijata, yaalata. O himo arde hiwrondiral Sénégal. Allah waɗi o hewti ɗoo. Hini mo telen France. Ɗon anndi ɓe waɗi Saudi ton haa ɓe juuli. Ɗon ɓe gayni négociide. Fewndo ɗoo nii, fewndo ɗoo nii, hiɓe France. Ɓe yewta ko fewndii kon, e no ɓe yiiri non programmeji ɗin. Si non kadi gasii, ɓe yaara kadi nokku goo, ɓe négociya haa moƴƴa. Ginenjo gooto maayataa, Cellou Dalein laamoto. Soyez clair, soyez digne. Wonee non prêt. Wonee prêt, parce que Lagine wonaa mobilisation faalaa hannde. Menen ko men faalaa tout simplement, ko yo Lagine waɗane embargo, sanction waɗe, waawa Mali, hara oto naatataa, yaltataa. Accee ɗon, hay si ko hitaande, walla ɗoo déjà, ko 15 mois woni ko okka, si 15 mois on timmi, haray Mamadi Doumbouya waynondiri e laamu. Hini ni mo jooɗi ɗon, sikkude mo laami. Déjà, o laamaaki. Himo ɗon pour la forme. Pour la forme. Il est là-bas pour la forme. Il faut que les gens comprennent que, et aujourd'hui, il y avait une forte échec de frappe. Fort échec. On anndi social media ɗoo, ma jama on faama honno yaarata. Sa faamaali, a sonjoto. E hannde ɓe wi'i ko juulirde nden heewi wo, ko imaamuujo gooto juulnata. Pullo Fuuta taw duwa faamugol huunde wootere. Kala pullo wowloowo Pulaar no duwa wonde ɓaawo président Cellou Dalein. On anndi ko ɗun tampini fulɓe ɓen? Ko innugol, meɗen faala Maninka e Pullo e Soso e wonu gootum. C'est pas l'objectif. L'objectif aujourd'hui, ko huunde wootere. Soso laamike, Forestier laamike, Maninka laamike, ko yo Pullo Fuuta on laamu. Ko ɗun woni nder ton. Ko Pullo hombo non woni faveur? Ko président Cellou Dalein. Bien entendu, kala Pullo wowlayɗo, kala Pullo fokkutuɗo ko yon sensibilisation duwa yaade. Parce que hannde, alaa hay gooto marɗo ko wi'etee kon jamaa yaltay ɓe, sinaa e ley konngol Cellou Dalein e nder leydi ndin Lagine. Aliou Ba, ɗun o hari ko e Amérique woni kaa ko Canada. Ɗun artuno Lagine, formi parti politique. Ñande goo yalti ɗoo Beli, wi'i kañun no yaade rallier o signature e Lansana Fuyante. Hee, min ni haaju maa bonii. A maayi daama, yaltu e ɗun neɗɗo mo koyi. O tawi ɗoo wanaa laawol. O yalti ton. Ni, ni, ni. Ko kanko tun anndi on no wontiri. Si Aliou Ba no feƴƴude, hay ambulance wal no ɓuri mo foorude. Fewndo ɗoo ni ambulance no ndaare ka o woni. Moƴƴa. A onon, wonɓe waɗde frappe e mouvement ji, waɗee mouvement ji mon ɗin e hoore sincérité. Parce que hannde, e faveur nation Guinée on, fow no reeni Cellou Dalein ko tooñaaɗo. Victoire on ko kanko jeyi. Mi nola anndi, ka jamaa o mobilise ɗon, mi yewti ɓe, mi wi'i ɓe, a, CIFD ko fenaande, kala mouvement aroowo ɗoo kadi ko fenaande wonata. Yimɓe ɓen hoolaaki, ma en tun. Ɓe wi'i, wota ndaaru ñaari ka ñentagol, ndaaru ndu ka poɓɓo ko'e. Ma en tun. Hannde ɗoo, on wi'ino yaltina e jamaa on Lagine, men yi'aali hay ñaariiru ka hoore laawol, naa fii be'u, naa fii baalu, hay fus. Ko ɗun nden ñande mi yi'ino fuyanteejo goo no yi'a ɗoo. Tola Ba no jonni sukaaɓe 100 millions, il a débloqué de l'argent. Min ni, hee, la ilaha illallah Muhammad rasul, 100 millions. Sa nani miskiino no enna 100 millions na mbuuɗi. Hara non hay pippiiru alaa e juuɗe makko. No yurmi ha. Donc, ça c'est un échec. Parce que ɓe alaano e nokku ka ɓe tippi e mouvement maɓɓe on fii yaltingol goɗɗo Lagine. Ɓe alaano motif, ɓe alaano programme hay nokku. Ko yiya ton ko ɗi mouvement ji FNDC. Nangalan, nangalan, ko waɗi manifestation Lagine fof. Hannde société civile waɗaali ɗi. Ñande Cellou Dalein ɓe ino ɓe yaltini UFDG e nder FNDC. Ha, itti nde ñande ɓe waɗi manifestation. Itti nde ñande manifestation waɗi. Awa o FNDC e ko nannditata e mum, ko penaale tun. Ko mbo woni Lagine, leader. Mo tawata wi'ay hannde Soso yaltu, Soso yalta, Forestier yalta, Pullo yalta, Maninka yalta, ka Cellou Dalein. Oɗon non, o takkondiraa hay e gooto. Si Cellou Dalein lannii hannde, haray Guinée en wuuɗii hannde. Très fort. Parce que ainsi de la suite, hay gooto alaa marɗo conviction. Conviction maɓɓe on ko yaha yiltito. Aujourd'hui, notre délai, notre position bien fixée, ko yen ndaaru no Cellou Dalein laamora. Jooni no si yimɓe ɓen wi'i kañum waɗay mouvement ji, no mari puissance, no mari programme uji. Ko men torto Allah kala fokkintinɗo mouvement ko yo Allah ko yo laato. Si laataaki non, haray ɗo justification muna. Meɗen heɗitii non suite on kadi. Hino arde. Ɓurataa ka FNDC. Ɓurataa ka CIFD. Ɓen ɗon non ko milliard ji mooɓi ɗo fulɓe ɓen. Milliard ji. Nde ñande miino ɗo Moodi Sori no waɗa vidéo wal ɗo. Mawɗo on no waɗi fonde te ŋaano nande e puutooru ndun no jooɗii no waɗa. Haray siddaaji Fuuta Jalon. Min ni poro. No yurmi ga. Hakkunde yaay. Hiɗon mooɓi jawle jamaa o. Hiɗon dari e fooreeji. Hiɗon wi'a musiddaaji Fuuta Jalon. Hakkunde. Iɓe jooɗi e hooreeji winndo yo dow. Musiddaaji Fuuta Jalon, haray ko onon e waɗeede ko. Déjà, ko ɗum wonɗon waɗde onon, hay fus o waɗu tun jamaa o. Ça fait pitié. No yurmi, ha? Donc, tout le monde derrière Cellou Dalein, l'objectif est noble et très sincère. Donc, haray ko ɗum torondirɗe musiddaaji. E hannde la mari rendez-vous, en daroto wano ɗo. Inchallahu, janngo en yiitiday e vidéo live fooruɗo kadi. Je vous aime, je vous embrasse, partagez au maximum. Bye bye.